M21 ta organisando un fundraiser en bèrdat. Komo dia di fiestanan ta aserkando, anto nos hendenan tin tendensia di kome hopi. I esaki nos ke hasié den un seno familiar, kaminda bo ta huntu ku bo famia, mama, tata, yu, koleganan, i alabes bo ta kana tambe pa asina tene e kurpa den kondishon. E ta tuma lugá djasabra awor, dia dies di desèmber, kuminsando seis or di atardi saliendo for di Parke Wilhelmina. Bon, karchinan ta na benta serka Gas Express, anto na pompstation di Rincon. Pa bo gana e premio, úniko kos ku bo tin ku hasi ta bisti sea na Mama Pasku òf Papa Pasku. Por komuniká ku nos via WhatsApp òf yama tambe na shete nobenta 21 21 òf 701 50 25. E ta sali di Plaza Wilhelmina, djeinan nos ta pasa na Chachacha, ku e Centrumgebied, kita na man robes, pasa banda di Xerox, sigui nort, ku e rotonde di Hato, djeinan nos ta bira bin bèk ku e Malekon, i di Malekon nos ta bai terminá na Parke Wilhelmina, mas o ménos 10 or djanochi. Bon, mi kier a yama un hasi un invitashon na henter pueblo di Boneiru pa asina nan por t'ei djasabra awor, 10 di desèmber, 6 or djatardi, pa asina bin pasa un ratu ameno ku bo famia kompleto, mama, tata, yunan, kolega, bin bin pasa huntu ku nos un ratu agradabel. Kòrda, bisti na bo Mama Pasku òf Papa Pasku pa asina bo gana e premionan tremendo ku nos tin pa bosnan.